Уваровскайдар дьиэ кэргэн биэһэн сэттэ квадрат иэннээх икки хостоох квартираҕа олороллор. Бырайыак быһыытынан сынньанар уонна аһыыр сир тэҥҥэ турар, сэргэстэһэ төрөппүттэр уонна оҕолор утуйар хосторо. Квартираҕа сибэкки, чыычаах ойуута, хартыыната элбэх. Утуйар хоско сынньанар сиргэ айылҕа ойуулаах обуойу киһи хараҕа үөрэ көрөр. Бастаан оҥостон киирэрбэр дьиэм барыта муус маҥан этэ. Били түргэнник оҥорон киирэр эрэ сыаллаах соруктаах этим. Онтон уже сыыйа олорон бараммын уже бииртэн биири били хыйа баайа диэбит курдук оҥостон киирэн барбыппыт. А так өҥүн-дьүһүнүн элбэх өҥү туттабын мин. Только били сорох дьон хараан халайбат дуо дииллэр. А так холобура киһи маннык уоскутар хайыр өҥнөрүн тутта сатыыбын. В основном күөх өҥнөр Уонна одьой ол күөх өҥү кытта араас өҥнөрү били дьүөрэлээммин тохтуубун. Ну тутта сатыыбын. Ыал ийэтэ быыс буллар эрэ дьиэтин ис эркинин дизайнын тупсарарга үлэлэһэр. Быйыл дьиэ кэргэн аһыыр муннугун уларыппыт. Маҕан өҥнөөх ыскаабы от күөх өҥҥө кубулуппут. Хаамайыттан сыалым хоругум кухням этэ, потому что бу дьиэ киирэрбэр кухням мус маҕан этэ. Били обычная кухня этэ. Онтон уже холобура киһи маннык уһуктар кэмнээх эбит. Тугу эрэ улардыаххын баҕараҕын, тугу эрэ саҥардыаххын баҕараҕын, наар бииртэн хал буолаҕын. Ол иһин бу быйылгы тугум булаҕына кухням этэ. Хаамай сыалым-соругум кухнябын бастаан оҥостобун диэн полностью бүтүннүү өҥүн уларытаммын краскалаан биспитим. Уонна дьөгүөбэр буоллаҕына маннык туох акастаабытым. Табаарыстардаахпыт маннык витражынан дьарыктанар. Олорго бу бэйэм эскиз оҥотторон бараммын маннык бу Тиффани таастан витраж оҥотторбутум. Дьэ бу витраж кэнниттэн тугум барыта били уже тохтоон киирэн барбыта. Бииртэн биирим эбиллэн фартукпун сразу уларыппытым. Бу пластик сүрдээх чэпчэки сыаналаах этэ. Суйарга-хоторго судургу баҕайы эбит. Онтон уже бу туохтарбын уларытан бараммын уже сыыйа-баайа били декорбун оҥорон киирэн барбытым. А так сыалым-хоругум диэн кухнябын хаҥардан иккис тыыннаан биэрэр. Өстүөкүлэҕэ уруһуй түһэрии искусствота уон тохсус үйэҕэ сайдыбыт. Билигин да биирдиилээн дьон, дизайнердар витраж техникатын сөбүлээн тутталлар. Уваровскайдар кухняларыгар Саха сирин кэрэ сибэккитин көрүөххэ сөп. Бу була сибэкки Просто мин бу дьиэм интерьерыгар сибэккилэри уонна чыычаахтары үксүн туттабын сөп. Ото хадара бэйэм били дойдум хардаанытын сибэккитэ диэммин били ол онтон сиэттэрин диэбит курдук та сибэкки оҥорбутум уонна онтон уже били өҥүн таһааран киирэн барбытым. Онтон бу мебели краскалыырга эн ханнык красканы ордук сөбүлээн туттаҕыный? Көрдөрөбүн да ол красканы бу специально бэлэмнээбитим. Бу Дулюкс фирма краскатын сөбүлээн тутта сылдьабыт. Биһи опциянан уус дьоммут диэбит да столярнай мастерскойдаахпыт, мебель оҥоробут. Онно бу наһаа элбэх красканы һыымайдаатым сөп. Холобура араас меловойдары тутуттан көрдүм, акриловайдары тутуттан көрдүм. Но бу түмүккэ бу краскаҕа кэллим. Хүдээх үчүгэй эбит, үйэлээх эбит, арыыга сыаҕа били устойчивай уонна үчүгэй баатык хотуллар. Расхода ең кыра баҕайы, бу анаан минээн специально ити бэлэмнээбитим, көрдөрөөрүбүн. Инньэ гынан хитини красканан бу дьиэм олоп туохтарын мебелин барын краскалаатым диэххэ сөп. Тоҕо үлэлиир мебельбитинэн биэтиэжэнэн да краскалыыбыт. Онтон хас хос соттоххуна дьэ бу маннык тупсаҕай көстүүлээх буоларый? Бастаан былаана бу пленка тэһэ фасада көтөрөргө үрдээх эрэйдээх этэ. Үлэбэҕини көрсүбүтүм. Холобура таах себе хаҕалаатым дуу диэхпэр дылы, этэргылы өһөспүн эрэ киллэрэммин туохтаабытым. Бу полностью пленкатын устубутум, били строительный фенынан барытын хаҕалаан бараммын икки хос соппутум бу маны. Икки хос сотуллубута, арыыга ыһыаҕа бу уже почти хылаҥара турда дии. Арыы сыа иһин түстэҕинэ тохтоболбот эбит. Холобура, маннык бээтини иһин иҥмэт, инньэ гынан наһаа өбүлээтим. Суйарга оторго олох худурку эбит. Кухня аанын тутаахтарын Туйаара интернетинэн сакаастаан ылбыт. Сыаната удамыр уонна эриэккэс көстүүлээх буолар диир. Уонна былаана дизайна миэхэ хааман главное быһыыта-таата да. Холобура, Уильям Моррис ити художник туохтарын сөбүлүүбүн, приннарын бу тутааҕар холобура бу маннык туохтары хакастаан ылбытым. Эмиэ үчүгэй баайы. Итиннэ араас көрүҥэ баар. Холобура, бэйэн интерьергар барсар тугу холобура көрдөөн булуоххун сөп эбит. Онтон бу от күөх өҥ дьиэ иһигэр хайдах тыыны олохтууруй? От күөх оттон айылҕа өҥө буоллаҕа диэбит да. Ол иһин хатара киһини маннык хылаппат. Аһары яркай курдук көстүбэт, холобур дьэрэкээн курдук көстүбэт да, киһи уоскуйар, спокойнай. Холобур киһи хараҕын иһин аалбат. Ол иһин именно бу маннык күөх тугу туохтаабыппыт, талбыппыт. Конечно, бастаан сөбүлэспиппит аҕай, холобура хайдах өҥнүүгүнүй диэн. Уонна бу бары холобура дьиэ кэргэммит сүбэтинэн бу өҥү талбыппыт. Туйаара, эһи квартираҕыт автономнай оһоҕунан үлэлиирдии. Ону ханна дьэ манна кистэнэн турарый? Эрдэ булан оһоҕум көстөн турар этэ, ону олох сөбүлээбэт этим, наар хараҕым онно иҥнэр этэ. Онтон бу быйыл буоллаҕына ыскаап хакастаабыппыт уонна бу оһохпун быһыгар кистээн биспитим манна. Манна оһоҕум киирэр уонна тополкалардаах, холобура миискэ, холобура кухня малларын уурарга сүрдээх табыгастаах эбит. Уонна тыаһа улаханнык иһиллибэт. Ону самое главное эстетично били көстөр буоллаа диэбит да. Эрдэ оһох көстөн турара хаддара хоччото суох этэ. Туох баар туохун бардын буортугунар курдук этэ санаабар. Уонна дьэ бу кухняҕытыгар өссө бу курдук сабыыны эмиэ киллэрэн биэрбит эбиккин дии. Аха. Бу кухням буоллаҕына били бэлэм готовай кухняны ыллаҕым дии бастаан тылаһарбар. Онно бу туга була анна барыта турба. Инньэ гынан манна ыскаап да хатаан турбат. Ол иһин бу маннык штораны, холобура былыргылыы оҕуста, это блитов стиль бар диэбит, хадара деревенскай диэбит курдук дии. Ол курдук стили хайааммын бу маннык шторалаан биэрбитим. Бу полканы кэргэним Николай оҥорон биэрбитэ, ону ити бэйэм били уруһуйдаан, роспистаан биэрбитим. Оны ити ийэм хэрбиистэрин ыламмын бэлэх, это били ханыы сылдьар гына никче баатык туохтаан ууран испитим бэйэтин миэстэтин холура оннун булан хаалбыта. Туйаара, эһиги квартираҕытыгар элбэх хартыынаны киһи биһирии уонна кэрэхсии көрүөн сөп эбит. Онуоха бэйэҥ оҥорбут үлэлэриҥ манна эмиэ бааллар дии. Аха, бу үксэ диэххэ бэйэм оҥорбутум бэйэм илиибинэн. Холобура бу раматын мастан били станокка оҥорбутум уонна бу иһинээҕи киэргэллэрин барытын бэйэм илиибинэн вышивкалаабытым. Онкыт эмиэ били бэйэтэ туспа интэриэһинэй баайтык көстөр. Онно эбии осанан били мастерскойдаахпыт дии столярнай. Ол иһин онно бараммын время от времени ииспиттэн халайдахпына уһанабын. Холор бу барыта илиинэн оҥоһуллубут, бэйэм илиибинэн мастан кыспыт бу фигуркаларым да. Бу Уильям Моррис, холобура Алиса в стране чудес, игин ити били туох историялар персонажтара. Холобура бу маннык бу тииҥи эмиэ бу барыта мастан оҥорбутум. Уонна специально били уратытык көһүннүн диэммин бу истиэнэбин били араас фактуралаах, араас өҥнөөх, араас техниканан оҥоһуллубут хартыыналарынан киэргэппитим. Холобура бу бу хартыынабын була Бурятияттан аҕалбытым Дашин Намдаков туга племянницатын хартыыната ону эмиэ үйэтитэммин ыйаабытым. А так маннык үчүгэй рамалары көрдөхпүнэ холобура атлаабын. Араас маҕаһыынтан барытыттан атлаһабын. Онно бу маннык били компоновкалаан бараммыт, ну, уратытык көһүннүн диэммит маннык ыйаталаан биһэбит. Олор бу уруһуйдарын иэн эмиэ бэйэм уруһуйдуубун. Ол ти бабочкалары иин. Осанан үүнээйилэри, лыахтары, кыыллары, холобура көтөрдөрү сөбүлүүбүн. Ол иһин дьиэм барыта оннук. Барыта үүнээйи, барыта чыычаах, барыта лыах, Холобура, айылҕа туга чугас буоллун диэн дуу, хайдах дуу. Холобура, бу консоллар эмиэ кэргэним оҥорор. Кини оҥорбут тугун була мин краскалыыбын. Бу булаана трафаретынан түһэрбитим. Трансфер. Трафарет ботах трансфер. Холобура, бу маннык киһи бээтигэр дьоҕус гына туохтары оҥоруон сөп. Ити булаана былыргы былыргы кыдьаҕас эдьиийим чемодана били наследство диэбит курдук бэлэхтэммит тугун ити тупсаран оҥорбутум. Эмиэ эргэ, былыргы били кугас чемодан этэ, аан дойдуну биир гына кэрийбит чемодан историялаах. Ону ити үйэтитээрибин эмиэ тугун адьаммыт таһын барытын хаҕылаан бараммын ити кумааҕы обой сыһыаран бараммын үрдүнэн краскалаан биспитим. Итинник ити пуфиктар эмиэ бу атахтарын туохтарын Коля оҥорон биэрэр. Мин буоллаҕына ити бархат тугун обивкатын бархатынан уонна ити бахроманын киэргэтэ Осанан дьиэбит барыта бэйэбит илиибитинэн оҥоһуллубут туохтар. Холобура гобеленнары хайыыбын, шторам буоллун, тугум. Холобура иистэнньэм буоламмын били хуохтан баара оҥоробун да. Онно була сэбии кэргэним уһанан биэрэр. Холобура тугу баҕарбыппын, тугу сөбүлээбиппин кини оҥорор, мин була тупсаран биэрэбин. Ити түннүк хабыыларын былаана гобеленын хакастаан ылбытым. Честно хакастыырбар ити оһуорун арааппартын иин билбэт этим сөп. Холобура, Онтон били посылкабын ылан бараммын наһаа үөрбүтүм. Ровно биһи түннүкпүт били размерыгар ровно хөп түбэһэн биэрбитэ. Били размерын өссө чуть кэтирэтэн биэрэммин ити тугун халхаан биэрбитим окантовкалаан кантиктары уоннаттан оҕуруонан наһаа элбэҕи үлэлиибин инньэ ити кисточкалаан оҕуруонан өссө биир киэргэтэн биэрбитим. Бу хартыынабын эмиэ хакастаабытым бу гобелен. Бу гобелен, ол гобелены ылан бараммын били өссө тупсаҕай көрүннүн диэммин полностью бу үрдүтүнэн илиибинэн бисерынан били туохтаан биэрбитим, вышивкалаан биэрбитим аһаа туох баар бу кыылларын туохтарын барытын үүнээйилэрин сибэккилэрин маннык бу ханан эрэ страза, ханан эрэ стеклярус, ханан эрэ бисер. Холобура бэйэтэ эмиэ ураты үлэ буолан тахсыбыта. Холобура, маны ити дьон иһин көрдөҕүнэ сүрдээҕин сэҥээрэр. Бу кисточкаларын эмиэ боростуой киистэлэри атылаһан бараммын бу оҕуруонан киэргэтэн биэрбитим. Эмиэ бэйэтэ туспа уратытык көстөр. Ити үөһээ өттүтүн холобура кыылларын ити эмиэ бэйэм илиибинэн маһынан кыспытым. Холобура, киһинник бэйэтин илиитинэн тугу баҕара тупсарыан сөп. Чаһыы холобура боростуой маҕан чаһыыны ылан бараммын холобура краскалаан биспитим. Эмиэ уратытык көстөр. Уонна мин көрдөхпүнэ хайдах эрэ бу эн өҥүн уонна дьүһүнүн табар эбиккин дии Туйаара. Оттон хаамай фишкам диэхэ сөп Өҥү кытта үлэлиирбин уопсанан сөбүлүүбүн. Холобура мебель да краската буоллун, холобура истэнэрбэр даҕаны өҥү көрүүм мин хаамай тугум диэхэ сөп. Холобура айылҕаттан бэриллибит били талааным диэххэ сөп. Оттон өбүгэлэрим уус уонна ис дьоннор инньэ гынан кинилэр туох баар талааннара барыта били миэхэ иҥэриллибит эбит. Этэр кылы ийэм үүтүттэн бэриллэн туох баар эбээм, эһээм, аҕам, ийэм талаана барыта кутуллубут эбит миэхэ. Инньэ гынан онон дьоллоох киһибин. Төрөппүттэр утуйар хосторугар бэйэлэрин оҥорбут маллара элбэх. Люстра, торшер, онтон да атын мал илии сылааһынан айыллыбыттар. Эмиэ бу бэйэм били сүрэҕим тугу баҕарбытын санаам хоту диэбит курдук да хайдах хатыырбынан, хайдах табылларынан эмиэ оҥорбутум. Манна эмиэ илиинэн оҥоһук элбэх. Холобура, бу туох баар бу лаампаларбын иин барытын бэйэм оҥорбутум. Холобура, бу оҕуруолаан, бу холобура туохтан хаҕаламмытай диэһэ, карниз турбата ордон хаалбыта. Ол карниз турбата били ордон хаалбытын барыахпын харыһыйаммын, ээ бу маны тоҕо эрэ оҥоруохпун сөбөбүт, потому что били көҥдөй буллаа дии. Онкабын буллаҕына бу туох оҥорон испитим. Торшер, торшер буолбакка светильник курдук да оҥорон биспитим. Основатын былаана фанераттан быспыта Коля. Ол быспыт тугар былааны били кольцоларыгар бу маннык таҥаһы тиирбитим. Эмиэ вышивкалаан биэрбитим. Бу салыбырастарын оҕуруоттан оҥорбутум. Онно бу атаҕын былаана мастан кыспытым. Эмиэ бэйэтэ туспа көстүүлээх үлэ буолан таххыбыта. Ол курдук буоллаҕына ол бырааны оҥорбутум. Ол Коля утуйар хоһу били өттүтүгэр ити слон буоллаҕына туох сымыыт ячейкатыттан. Сымыыт ячейкатын били ПВА клейгэ буккуйан бараммын форма слон быһыылаах гына били оҥорон таһаарбытым. Уонна эмиэ бу оҕуруоларым курдук буоллун диэмин били лаампатын ол оҕуруоларынан туохтаан биэрбитим эмиэ сабан биэрбитим. Эмиэ бэйэтэ туспа ураты көстүүлээх буолан таххыбыта. Бу комод буоллаҕына пеленальный комод этэ. Бу тугу атлаһан ылбыппыт. Уонна холобура өҥүн уларыппытым. Уонна бу чыычаахтарын, тутаахтарын буоллаҕына бэйэм мастан кыспытым. Уонна трафареттаан биспитим. Эмиэ бэйэтэ туспа холобура мебель буолан тахсыбыта оҥоһук. Бу маннык бу хаҥа дьылга индиэмин бу маннык араас оҥоһуктары оҥоробун. Хороҕор атылыыбыт даҕаны, хороҕор подарокка да оҥоробут. Бу маннык бу барыта илии үлэтэ. Бу туохпун эмиэ бэйэм кыһан оҥорбутум. Бу туохпун былаана наһаа популярнай. Инкэбин былаана били элбэх киһи интэриэһиргиир. Осанан хартыыналар иһин атластахпына даҕаны, бэлэхтээтэхтэринэ даҕаны холобур уларытарбын сөбүлүүбүн сөп. Бу хартыына буоллаҕына гобелен дии. Ити гобелеҥҥэ эмиэ ити жар птицата ураты көһүннүн диэммин ити кынаттарыгар, туохтарыгар стразы клейдээн биэрбитим. Аны күн тыктаҕына наһаа үчүгдүк оонньуур. Били огранкалаах была дии стразата. Онката чөө баа маннык күлүмүрдүүр. Эмиэ бэйэтэ туспа туох. Шторабын иҥин эмиэ бардын илиибинэн хайыыбын. Били вышивкалыыр буоламмын бу боростуой түүл ылбытым. Уонна хас биирдии били сибэккитин, хас биирдии тугун бу барытын оҕуруонан киэргэтэн биэрбитим сөп. Бу столичный рыноктан хүдээх чэпчэки сыаналаах. Просто били көрөн тохтуоххун эрэ наада да быһыы бэйэҕэр бассар тугун били оһуоруун иин көрөн бараҥҥын бу хас биирдии сибэккитин барытын маннык бисерынан киэргэтэн биэрбитим уже били боростуойдук көстүбэт уже уратытык көстөр да Бу манкам эмиэ бу холобура билин күн уотан курдаттыы көрөрдьүбүт да уже блокаут ону эмиэ бу ылан бараммын боростуой холобура штораны маннык бахроманын киэргэппитим маннык тесьма эбии тигэн биэрбитим уже бэйэтэ оҕуруолаах туохтаах этэ бу подхватын бу эмиэ бисертан тиһэн оҥорбутум били светильниктарбар ханыылааммын уонна люстралар ханыылааммын Бу араас өҥнөөх уопсайынан маннык бисер мунньарбын сөбүлүүбүн сөп. Ханна эмит интэриэһинэй тугу көрдүм эрэ атыллаһан иһэбин. Холобура бу хиппилиин туттуом диэбэккэбин эрэ холобура на будущее да диэн атылаһабын. Хараҕым сөбүлүү көрбүтүн. Уонна бу маннык тугун били подхватын ыйыырга бу чычаахтарын эмиэ мастан бэйэм кыһан оҥорбутум калибрилары уонна бу краскалаан биспитим. Кистечкэлэрэ эмиэ барыта боҕуруоттан Араас быһыылаах, араас өҥнөөх оҕуруону уонна буолсанан маһым мастан уһанарбын хаҕалаабыт үлэлэрим бу. Бастакы мастан кыспыт үлэлэрим бу тураллар. Урут уруккаттан бэйэм оҕо эрдэхпиттэн баҕарар этим уоссанан маһы кытта үлэлиэхпин, потому что аҕам уус этэ, маһынан эмиэ үлэлиир аҕай этэ. Ол иһин аан бастаан били Коляны кытта билсэн бараммын мастерскойга тиийэн бараммын били хараҕым олох уоттанан хаалбыта. Дьэ ол онно тиийэн бараммын бастакы дьэ мастан хаҕалаабыт үлэлэрим бу тураллар. Ону Коля эмиэ улаханнык соһуйбута холобура «Эй, хайда оҥоруоххунуй?» игин диэбит ону просто били миэхэ мас сааһын көрдөрөн эрэ биэр хайдах анньарбын диэбитим холобура хайдах хаһарбын дьэ онтон хаҕаламмыта инньэ гынан билигин бэйэбит дьиэбитигэр баллаҕына мастан оҥоһукпут сүрдээх элбэх. Барытын илиибитинэн кыһабын. Уонна осанан били испиттэн халайдахпына мастерскойга бараммын били маһы кытта тустабын. Наһаа сөбүлүүбүн. Мас сыта даҕаны, мас энергията даҕаны олох атын. Холобура таас дьиэҕэ барыта таас холобура ыарахан диэбит да, онтон мас оҥоһуктар киирдэхтэринэ холобура дьиэ тыына олох уларыйар эрэ. Олох атын тугу биэрэр. Мас фактурата даҕаны, көстүүтэ даҕаны Ол иһин мастан оҥоһуктары сөбүлүүбүт. Туйаара, көрдөхпүтүнэ бу эмиэ кырдьаҕас тумба турар быһылаах дии. Аһаа, бу буоллаҕына урукку урукку тумбочкалар. Ону били барҕыахпын харыһыйаммын өҥүн уларытан биэрбитим, краскалаан. Бу манна буоллаҕына Дая Заворохина били туох краскаларын туттубутум. Акриловай били туох краскаларын. Уонна тутаахтарын уларытан биэрбитим. Инньэ эмиэ иккис олохтонон, иккис тыыннанан холобура туһалыы турар. Дьэ бу хэбиски кэмҥэ олоро сылдьыбыт ыалга хас биирдиилэригэр маннык атахтаах иснэр массыына баар этэ дии. Ол онтон ордубут. Ата бу былааны бэйэм истэнньэҥ киһи быһыытынан осана маннык былыргы маллары хороҕор мунньарбын сөбүлүүбүн сөп, сөбүлүү көрдөхпүнэ, маны буоллаҕына объявлениенан биир кыдьаас бабушкаттан ылбыппыт, машинката буоллаҕына үөһэ түтэн аһар кэлбит этэ. Уже били тугу остуолун иһин тугу уже туһаттан тахыбыт этэ, бүтүннүү алдьаммыт этэ, инньэ гынаммыт былаана атаҕын эрэ туһанаарыбын ол сыалтан ылбытым, массыынатын былаана туспа атын били туох курдук оҥоруом диэмин өссө хаһаанан туруорабын. Бу просто били тугун столигын тугун остуолун үрдүн эрэ оҥорон биспиппит, инньэ гынан били утуйар хоспор маннык кыракый бэйэтэ били прикроватный столик курдук турар. А так үчүгэй баайы былыргы туох. Осанан былыргы мал эмиэ туспа энергетикалаах диэбит да. Холобура киһи бу эрдэ холобура эргэ маллары улаханнык сэҥээрбэт буоллахпына билигин төһөнөн били сааһым баран иһэр даҕаны хоччонон хадара былыргы малларга интэриэһим били улаатан иһэр. Инньэ гынан арааһына били выставкаларга сылдьабыт, били винтажнай оҥоһуктары били сөбүлээн көрөн талан ылар буолан эрэбин. Мунньар Маны эби краскалаабытыҥ дуу эбэтэр бэйэтин өҥүнэн турар дуу? Бу атаҕа бэйэтин өҥүнэн турар. Та би уже атлаһарбытыгар маннык этэ. Ньыгынан тугун да уларыппатаҕым. Даже эти механизма кыракый алдьаммыттааҕын хаалларбытым. Тэньэ олох туспа атыннык ремоннуур киһи наада. Туйаара, бу люстра ханнык материалтан оҥоһуллубутай? Бу улаана пластиковай бытыыкка. Били обычная пластиковай бытыыкканы хэбирдэх били быһыыларын гына кырыйбытым, быһыылаах буоларын гына. Уонна ити хибэккилэр эмиэ пластик. Этэргылы кырыйаҕын уонна кырыйан бараҥын чүмэчи уотугар кытыытын сиэтэҕин. Оччоҕуна үчүгэй баайытык били пластик эриллэн таххар сөп. Ол эриллэн таххыытыгар буоллаҕына кини били хэбиддэх живой тугун ылар, быһыытын ылар. Уонна эмиэ били туохтарбар лампаларбар ханыылааммын эмиэ оҕуруонун киэргэтэн биспитим. Уонна самое главное пластигым били коробкаҕа ууран бараммын аэрозольнай красканан краскалаан биспитим. Инньэ гынан холобура пластиковай бытыкка курдук көстүбэт. Дьон соһуйааччылар эс хайдах маннык маннык оҥоруохха сөбүй диэн. Хүдэ борустой дьигинэн ол көстүбүтэ була холобура олох ураты. Уонна бу оҕуруоларынан химээн киэргэтэн биэрбит эбиккин дии. Аха, инкем былаан эмиэ киэһэ уматтахына ити оҕуруотун били грайнара били өҥнөрө үчүгэй оонньууллар. Особенно күн уотугар наһаа үчүгэй оонньуур. Бэйэтэ били светомузыка курдук. Бу идея хайдах киирбитэй тыйара? Просто спонтанно. Ханна даҕаны оннук тохтообатаҕа. Просто оннук хайдах бэйэтэ оннук киирбитэ. Туох барыта ини бириэмэтигэр маннык кэлэр уопсанан. Айар куттаах дьон барытыгар айымньылаахтык сыһыаннаһаллар. Бэл диэтэр, маҕан өҥнөөх лари сундуук курдук кырааскалаабыттарын бүгүҥҥү биэриибитигэр хайаан да көрдөрөбүт. Рабочайлар маны дьоннор былаана сундук диэн көрөллөр сөп. А так били маҕан өҥнөөҕө харахпын аалар этэ, ону ылан бараммын молдинынан маны килейдээн биспитим. Били сундук быһыытын таһаараммын бу эмиэ молдиннар ортотугар былаана просто штукатурканан трафарет оҥорон биспитим. Трафареттаабытым, уонна үрдүнэн ылан краскалаан биспитим. Чө батык үлэлии турар, уонна хаамай главное киһи хараҕын аалбат били интерьергар маҕан били дьааһы курдук көстүбэт бэйэтэ уже туспа сундуук курдук. Ону дьоннор аан бастаан бу сундук туойун дииллэр. Наһаа улахан сундуктаах эбиккин дии дииллэр. Онтон хоох бу лаар диибин, даже бутугун хаалларбытым диибин. Саһаҥардыаха наада, краскалаабытым олох ыраатта. Инньэ гынан уже кыратык немножко бутуохтаабыт. Онон манан краската барбыт. А так еще байдиэбит. Өҥүн хайдах талбыккыный? Өҥүн оттон били интерьербар басар гына диэммин уонна били наһаа хара пятно курдук буолбакка эрэ, но эмиэ аһары һырдык буолбатын диэн более нейтральный соҕус өҥүнэн соппутум. Уонна били биир өҥнөөх буолбакка эрэ холбура туохтаах курдук били патиналаах курдук да, но не золото, а просто хаста тон холобура хараҥа өҥүнэн. Онуката эмиэ бэйэтэ туспа тохтук. Үчүгэй фактуралаан биэрэр. Оччотугар икки өҥү туһаннаҕыҥ дии? Икки өҥүнэн, икки өҥнөөх. Киһи төһөнөн айар-тутар, төһөнөн элбэҕи холобура бэйэтин илиитинэн оҥорор, оччонон дьиэнин дьиэ иһэ тыына олох ураты буолар сөп. Потому что киһи илиинэн оҥорбута, холобура киһиэхэ бэйэтигэр күндү уонна ураты буоллаҕа диэбит да, холобура штамповка да туох да буолбатах, бэйэтэ ураты тыыннаах, ураты историялаах буолар. Инньэ гынан Осанан дьиэбит даже өҥүн-дьүһүнүн таларбытыгар эмиэ холобура бары хүбэлэһэн туран оҥоробут сөп. Холобура мээнэ ыллым да оҥорбоппун, элбэх толкуйтан таххар, элбэх үлэттэн таххар. Холобура сүрдээх элбэх красканы буккуйабын. Опсанан маннык бэлэм красканы ыламмын хаһан да туттубаппын. Наар өҥүн уларытабын. Более били уустугурдан дуу, или холобура олох ураты өҥнөөн дуу, Уна дьиэ иһигэр наһаа элбэх өҥ киһи хараҕын туохтаабата. Холобур, хор дьоннор киһи сылайар дииллэр дии. Если өҥү хөпкө дьүөрэлээтэххинэ, киһи сылайбат эбит. Холобур, бу эн квартираҥ өҥө салатовай буолар буоллаҕа дии? Даже больше салатовай диэн буолбакка эрэ, холобура, күөх өҥ гынан баран, Холобура, хайдара хайа эрэ өттүттэн кини көҕөрөн көстүөн сөп, холобура халлаан күөх өҥҥө чугас буолуон сөп, хайа эрэ өттүттэн холобура саһархай курдук көстүөн сөп, ол иһин киһи от күөх өҥтөн ыксаны халайбат эбит. Айылҕа өҥө буолан. Айылҕа өҥө, да. Айылҕа өҥө буолан. Сөп уонна дьэ бу ыччакка бу өрөмүөннэнин баҕалаах дьоннорго баҕа санааҥ Туохтан да куттаныман, туохтан да толлуман, эксперименнаан, холобура, туох баар киһи киһиэхэ бэриллэр возможноһы барытын туһаныахха наада. Уонна киһи билин аныгы үйэҕэ били холобура араас ситимнэртэн да көрөн үөрэнэр. Инньэ гынан киһи маннык бэйэтигэр тугу эрэ оҥосторугар баҕара наада. Киһи баҕалаах эрэ буолуон наада.